ivesi yokuqala nje ongamaxesha. iBhayibhile endala 698 uphansi kwesihloko ndaba ke esithi umhlanguli kaSimini. Athi uvesi wokuqala engizawufunda yena yedwa ngokuba akuyi kuhlala uthethe wena utheko kosenozulu bayibasikelelwa amazwi engikaqalulwa nje kude bekunaphakade. Amen. Femele zasekhaya angiyazi ukuthi ngona nanjengomuntu sonke ebenabantu isihlalo emasebeni abantu abathi umuntu awulungile indima bamsise baphinde umuntu awulala baphinde bamsise. Ngaba bazamxelela ngoba ubaba into bana sikho ngapha ukwenzela into bana bakukholekile kubo njengosihlalo abantu bebegcina abantu ngenze loo nto abazixelela into bana mandiyenze. Madoda. Itulo ngo-19 uligqiba lethuthixo Zimelana. ukuzosihlalo bethu nabapolitikazi angabi maninzi kodwa amapolitikazi abadala ngoba umntu awuthi cwaka uzana abakhwelo kakhulu ijongo zuke bahamba osihlalo ukuze bandiphathele umama oyikonde andifuni kwakho andifuni kwakho ndifuna uyenza ngola hlobo bendizawuyenza ngalo xa ndiye kula makhaya bandiphathele inkonde baze noshishi hambani osihlalo nyuka nalo mhlabe mculo.
ngekhoyo. Ndibulise amakhaya omabini, ikhaya lakwamama uSofeke nekhaya lakwamama uSamela. Ndibulise wonke umuntu okhoyo endlini. Ngale mini yanamhlanje ndithi molweni bazali. Ndiza ndithe qhu ndiphethe iblouse i-overall yomama ebehamba endleleni ethe qhu engangxamanga. Yiyo laa nto nam ndisiza ndithe qhu ndiphethe iblouse kamama uSofeke. Umama ebekhoza ekhonzeni kwakhe lo mama esebenza enkonzweni. Umama ozenzileyo zonke izinto ezenziwa ngumama enkonzweni ade enze nezenziwa ebeme bazenziwa ngabantu abatsha abangakwazi uzenza. Into zococa icawe azokhuphela imigqomo ecaweni ayibeke phaa ecakwendlela ilinde imoto yomgqomo. Ndiza ndiphethe iblouse kamama uSofeke. Umama ebelawuleka phantsi kwemanyano yangomgqibelo. Imanyano leyo kamama umongamelikazi mna sihlalo wayo. Umama ebelawuleka phantsi kwam ndingangoba ndingaka. Ndithi xa ndimxelele umama uSofeke, mama uSofeke emanyanweni siye sagqiba ngolu hlobo. Umama uSofeke swazathi hayi andizuyenza loo nto bendingekho. Umama uSofeke ungena endimeni asebenze njengomama wemanyano. Ndiza ndiphethe iblouse yesicimamlilo. Umama apha ebethanda abantu abonwabileyo bodwa. Umama ebengayithandi ingxabano enkonzweni. Ndiza ndiphethe iblouse yomama uSofeke. Umama ebethi engayithandi into eyenzekileyo yasekuma sondele kancinci. Athi mama umthanda nokwenzeka ntoni? Ndithi mama kwenzeke le nale nale. Athi mama ndizayilungisa. Umama ebengasoze iyeke into angayithandiyo. Ndiphethe iblouse kaThemshishi. Ndiphethe iblouse kaThemshishi. Umama ebeyithanda inkonzo ethanda into entle. Umama ukhonze wakhonza ekhonzeni kwakhe umama uThemshishi. Akho nenye imini ewekabizwe enkundleni yecawe. Kwathiwa umama Mshishi wolile ecaweni. Kule minyaka ebenayo umama uThemshishi zange wabizwa phaa kwela gumbi liphezulu. Kuthiwe yiza naye esihlalo. Umama uThemshishi wenze oku. Ndiphethe iblouse yomama ebezithanda yaqala. Ngoba ungumama womanyano funeka uzithande eqala. Uzithande wena qala uqiniseke ngokumanyano bakho. Ndiphethe iblouse yomntu onjalo. Ndiphethe iblouse yomntu onjalo. Bantwana bakamama uSofeke. Nansi iblouse kamama uSofeke. Nansi iblouse yomkhonzi okhonze wagqiba emhlabeni. Nansi iblouse yomkhonzi ebesebenza esebenzela uThixo nenkonzo yakhe. Ndifuna ukuthi kuni namhlanje ndiyayaza kumandanga akho nto imandi. Kodwa kule ncwadi yeGenesis apho uThixo ememane edala izinto zakhe athi xa gqibodala uThixo athi kulungile. Adala uThixo aphume uThixo athi kulungile. Ndifuna ukuthi kuni sisinobahle nawe Phumza noba kubuhlungu kangakanani na kodwa kulungile. Myekeni umama uSofeke ahambe. Umama uSofeke ugqibile umvuzo wakhe emhlabeni. Noba benisamthanda kodwa ibizawufika yona imini yokuba umama uSofeke aduluke emhlabeni. Noba izawufika nini na kodwa ngoku ndithi kuni myekeni umama uSofeke anduluke emhlabeni. Ngoba umama uSofeke unikhulisile nani shiyekani nikhulisa abantwana benu. Ngoba uThemshishi akho nto anganenzelanga yona. Ndicela ke le nto ke lokuphumza mntana wam. Laa ndlela uThemshishi ebehamba ngayo esize ecaweni aphinde uThemshishi aphume ecaweni agoduke. Ndicela izingapheli laa ndlela apha ebenyathela khona uThemshishi zekuhlale unyathela wena. Indlela iyazo uThemshishi mayiyazo nguwe uzenkonzweni kaThixo. Ungumntana enkonzo kaThixo Phumza. Ndicela uba kungapheli emveni koba kuhambe uThemshishi uphele inkonzo kokwenu. Ndicela loo nto mama ungabe nkazi wam. Nansi iblouse kamama uThemshishi. Uyizisa kuwa mamam le leyo mkhonzo ogqibeleleyo. Umkhonzo osebenza enkonzweni yangathi bekhalisa bantwana ezindlebeni. Umama uThemshishi njenge inyanga kaMeyi nje imisebenzi yonyaka uyigqibile. Imisebenzi yonyaka uyigqibile umama uThemshishi. Ndikunikezela le blouse ndinelunga. Lo mama omdala ebengali xa kuthiwa nansi imali yomama uyayikhupha. Ndithi kuwe mama
ukhonzile nomthemshisi ubhuti wami ugqibile emhlabeni ndithatha mama wami uthemshisi ebe ngunokoti enemilenze emithathu asimelela ngayo kodwa ngizawuchuza lithandwa le ezawuphilisana uze ndibe right Dibamba amatinga
Alakibonisa. Sisuke phama. Bese kubuyiswe imali. Mama uhlalo. Undinika nebhasi. Wamzoba. Namthembisa sofeke. Yaye ngoku emzoba ngiyanqwala. Ngoba kwamsihlalo akathethe ngoqoqi. Ngoba mama abantu bekakushadisa. Xa sizokhona ngenxa yoba baphuma kudala emenzweni usheya. Kufuneka into yobana umenzelele. Ngoba unesugxotho ecaweni. Ngoba xa uthetha inyaniso ngehle ngomso yafusaka yakho ibeka segeyiti. Ndiyanqwala Job. Ndiyanqwala. Umama mlo. Mhlawumbi bantwana bakaThemshishi abanye benu bayayazi loo nto. Ngoba sithi xa sifika ecaweni sizikhethe lo mama. Okanye sikhethwe ngomama. Basithathe basifake phansi kwamakhwapha wabo. Bakhupha amabele basenyise. Kuba bezondelela into yobana singabantwana abantu. Ngomnye wabo lo. Ngumama lo xa ndizawucacisa izinto ezimbini kuphela kule bhaji. Ndiyekele umama uSamela ezinye. Ngumama lona bengakhathalele isihlalo secawa. Kodwa ebebamba isihlalo secawa ngokungenaso. Ngoba ebesithi xa kusolekile ecaweni enze amacebo agushuze uThemshishi. Angikwazi ngayithetha inyaniso mama kaNgulo. Ngomuntu xa ethetha kwakha izinto ezinhle azenzileyo. Ze kuze kubekho icango le-aluminium. Bantwana bakaThemshishi emishini. NguThemshishi owagushuzayo. Wakwankoma ngabathile mama uNkothobe kungena amanzi emishini. Wakwankoma ngabathile wathi nothi ngayiwatch. Sihlalo nesihlalo. Mama ungumbolulingqina ukhona ngelo xesha. Lafaka icango emishini. Satsho sasitha nomfundisi ngoba umfazi uzalelwe umfazi. Nangoku ebekhona uphumza undibizi uThemshishi phambi kobenduluke. Njengomama obengakhathaleli ukubana igosa kazi. Ebangakhathaleli ukubana abe nomnjebo wecawa. Kodwa benjeba phaya ebheke. Egosa phaya ebheke. Yeyezegqika izinto. Yandibiza nentombazana. Yathi zokufika apha. Actually ithi yona izawufika apha. Ndathi mna hayi mandize into odlile ngaloo mini xa ndisiya kule bhasi. Funeka mani xa kuphelele sitsala ifayili. Sifunde incwadi yakhe yograde. Bantwana bakaThemshishi. Yandibiza nentombazana. Ndathi ndiyeza. Lambi ixesha ngoba iintyazo zezam. Ndaya ndathi xa ndisiza ndafika sengasegeyitini. Esikudamthengisa ndibona ungade kufike ndinekhala lokuba awubanjwa ngamaphara na. Ndangena endlini yale ntombazana ndahlala bekhona abantwana bakhe uThemshishi. Intombazana lena mama uNkothobe ibisithi xa indodlile izongena emishini iphethe umlekwa. Le ntombazana iphethe into ezimnandi. Athi mna ndingaba ngabadala abayaziyo into yobana uyakhathalelwa umfundisi. Kanti mina ndibiza ngayo undibizela umcimbi wengqono. Wanga uyaprofetha umama uSofeke into ezawuthethwa ngotata. Wathanda ukubizela ngayo. Kodwa ndikhathazwa zizinto ezizayo. Nkosikazi
wathi ukhathazwa yitapeti esehholweni wanixelela imfihlo yendlu yakhe wathi mntanam ndithengisa indlu yam yasedelfa zawuthatha imali bangayazi oonobahle ndifakele iflori yasecaweni ngoba uhlazo lwenu luhlazo lam ndiyatsho le ntombazana kanti iqothelo lilizwi lentombazana yayikhuluma imicimbi yetyalike le ntombazana sisobabini umama ongasoze umve egxeka mntu umama ongasoze umve ehleka endlini yakhe kodwa uza kubizela ukwakhe wathi ogqiba kwakhe wathi nantsi imbuku yakho into bendikubizela yona biyileyo ndizawukwazi umama usawule nomama ucabanga bancedise qonda bakwazi uncedisa kuhle bandi-identifayile abanye oomama elimanyelweni langumntu ngoba ebelixabisile umanyelo langumgqibelo uthemshishi belixabisile engafuni liwe uthemshishi umanyelo langumgqibelo efuna into yobana lenza into ezintle likhona bomama uthemba isitofu ziyafundisa themshishi nembisa umama ungena ndiyayithanda le ndawo ethi umama bengenasihlalo ecaweni kodwa enengqondo yokuqina okufaka izinto ezintle zifane licala wathi awugqiba uthemshishi ngale mini ndiye kwakhe wathi zandikhuphe wandinikile ifruthi ndiyoyithengelwa nguphumza wandinika ibhiskiti wandinika umleko wam as usual wathi awugqiba kwakhe wandifumbathisa wathi nantsi imali 100 rand yakho mntanam ngoba ndifuna ubana kwakhanya ndingamqondanga into yoba uyalazi igama lam ndifuna ubana kwakhanya nkosi yam ndisawulala uthethe ngam itsho le ntombazana indikhubekile itsho le ntombazana indikhubekile kanti iyaziqonda into yobana umsindisi sefikile umsindisi ndiphethe le blawusi nkosi yam iblawuzi nkosi yam iminto ndithemshishi ndiphethe lo mnqwazi mawisile lo mnqwazi wethu ke thina ke esithi sisithatha xa sithetha ngayo ngoba siphethe iimpawu zikakristu zomnqamlezo thina ngomzimba ibangela uba loo nto yonke into esiyinxibileyo irepresente phezu komnqamlezo ndiphethe umnqwazi bantwana bakathemshishi nkosi yam osisithaba soloyiso ngoba uthemshishi elele nje woyisile nkosi yam esasithaba yakhe yathi inyatha emajoboza ikhutshwa ngemva kuthiwa nankum nkosi yam ithiwe wam ingubo ebomvu yafakwa sisithaba sambeva entloko becinga ukuba bayamnyelisa kanti ngalo lonke elo xesha bathi woyisile wena Kristu ngoba ngomhla wesithathu uzavuka uthemshishi ebezinonophele kakhulu ezibhongo into mamonye ebalahlekayo mhlawumbi uthemshishi ezinye into zona ezisemnqwazini ebengazoyanga ebezinonophele kakhulu ezibhongo ngoba uthemshishi bekwazi ukuzivala iindlebe zakhe abengathi akavanga ngokevili uthemshishi ngoba uzondelele ukuva izinto zakamoya uthemshishi athi xa engene ecaweni izinto zakwanyama azishiye egeyitini angazongena ngolwini ecaweni ngoba iimanyelo zethu ziyagungqa ngabantu abangazitsaliyo iprop abaphulaphula yonke into bogakhe lo mama akaxoba usihlaba kosipheli ngayo zange ndava voice note esirculatayo ethetha ngomongamelikazi kusithiwa ithetha nguthembi ngoba kwixesha esiphila kuyo nobahle ziyasirculate i-voice note zithuka omongamelikazi thuka izilambi zakwaKristu thuka izilambi zakwaKristu kodwa lo mama nkosi yam uhlazo leqaba ibilo lakhe avala uthemshishi ezondelela into abangana ithi incwadi yomntumayeli kule miqolo mibini omnye uhlile omnye uphakamile ithi incwadi yomntumayeli ilanga mawisile mahle liyaphuma liphinde litshona eyiqonda uthemshishi lazetumila lizatshona ngoko ke akasondele iidrops zakhe avale iindlebe zakhe ngoba ngomhla wokubizwa kwakhe emhlabeni akafuna ukuxakwa kukuye ekhaya ezulwini ngoba sisezawuxakwa mama unkotho kugoduka sisezawuxakwa ubize mama usiswana uthi ungakubizi noma ukhitshana ngoba xesha ulwimi lingaphandle
I'm proud of this woman. And I'm hurt. Deeply hurt. Ngoba ikhona story. Angile. Dozgaba. Angile. Indlu yami ngoku ibisima ngephawule ezine. Yophukile iphawule yami yesizwe. Andiyazi ba izawuthatha ngantoni yakho. Andiyazi andifune pattern ezawusuka ngumntu. Athi mna zawuthatha kulaa ndawo kaThemshishi. Elowo nalowo makaze ngene pattern yakhe. Elowo nalowo makaze ngene pattern yakhe. Yesa. Andiyeke lo mwana. Yesa. Yeah. Click clap. Mandigqithe nje. Ndinichazele into bangana. Esona sizathu esibangela into bangana. Sinxibe umbalo omnyama. Thina osiyam. Thina siyaxesha loba singena ngomcini. Sizile. Siyakukutya. Sizile. Ngoba kaloku inyathi emajobosa. Ithe xa ifakwe sasithaba sami entloko. Lesigazi. Labetha benaqini. Lakamu. Mawisile lajika. Osiyam lamnyama. Yabantu balonto ke ngoku. Masibe ndamnyama. Into endiyithandayo noba uyaliva ivumba kamama wakho kule blouse. Uyaliva ivumba kaThemshishi. Ayingene emanzini. Unikile ifakana phakathi. Nithi lakuxakana nophumza amavelite kokwe. Nithatha uclub kaThemshishi niwarhintyele ngawo. Ongosiya mama umanyano akathethi. Umama umanyano oyipractice etala. Mama umanyano ongukhopha ichaze. Uthi kuthetha la ayayitshintsha. Athi bethe. Ayitshintsha. Ayongenza. Ayifakele amafrisi. Ngasaxa uyithetha. Into yomanyano uthethe ngona hlobo ingalo ukwenzela into yobana ungaxabanisi elimanyelweni. Ekhoke bade. Uthemba. Uyijongile. Iyakhawuleza. Abaphakathi. Elichazile ubana thina siphethe iimbawu zikaKristu zomnqamlezo ngomzimba bantwana bakaThemshishi owazondelela uThemshishi athi xa izawuhleba mhlawumbi aqala akhulule equngene egeyitini belibele ne-uniform abayingqinileyo omamonyana batshiswa ithele ibatshisa ithele omamonyano phofu laa thele yabo ayizophelisa nje engathanda bathimonika awupheli umgosi womama omanyano beyakhanga bathi wathimonika abengatsho angenele lothetha ngathi mama uThemshishi ndiva kamandi anasiqala uThemshishi ngoba siyaziva mhlawumbi mama usiswana andiziboni izimvo sinazo kodwa siyaziva sinemiqela ngomama omanyano sinemiqela xa kulala ebusuku xa kuthandaza ngotywasa ebusuku ngenxa yomama omanyano kuba ngomso uzambona ecaweni enkulu siyagcinisa kamnandi ecakuba ngolo xesha isithele. I'm proud of this woman. Hamba man Themshishi man. Hamba man Themshishi man ugato wena ulifezile. Usaze Usewashishi man. Baphume ezantsi emhlabeni. Nkosi yam. Nkosi yam ukhuthi idrawer enencwadi. Enencwadi enkulu. Nedrawer enencwadi enkulu. Kutshilwe ngomswa. Kutshilwe sikhangela. Uyakodika. Themshishi kuthiwa ngamathobe. Ngena! Ngena mkhonzi. Othembeke kwizinto ezinikayo. Angene ushishi. Angene le ntombazana. Ithe gqalamelo. Ingene le ntombazana. Ithe gqalamelo. Ingene le ntombazana. Inola ncumo. Imane ukuthi Nkosi yam ndiyagula. Mama Mekazi ndiyagula kodwa ungaze ungancima. Wena nomnyana noba kuyatha. Nkosi yam hayi bakhona ba ngoba ndazi umsebenzi wakhe emanyanweni gqibela ndilahlekelwe si-stronghold elimanyano lwam lonke lwesekese nobahle Nkosi yam kukunyana Nkosi yam bemane uthetha ngawo mama akho Nkosi yam athi kubo bonke abantwana bam ndinonyana ondixabise kakhulu
ndithi yabakhetha abantwana abahlebe bonke one by one bonke ndazii-faults zabo yonke ubabhudi kwa bonke abantwana bakhe mama njalo bezazi into yobana kumele kuyohleba kumongamekazi ukuze umongamekazi angene egontsini amthandazise ngeengxaki zakwakhe angahlekisi ngazo andizoyisanga ngoku esikhonkweni ndizamlinda ngelam ixesha ndibhelileyo ukuzosihlalo lihlabele mani bandiphathele umolokazi andiphathele andiphathele umolokazi andiphathele urutela nawo mntu heyi nakashiya nandeukatomya watomya ndizawuthi apho ndivukho wathi unosipho nangathi umolokazi ngawo hlabele ndothatha iblawuzi kamolokazi kamolokazi
ndiphinde ndibulise enkonzweni. Ngalami ibuliso bendibulise ngayo. Rhamente yasekhaya kule manyanga ngomgqibelo silahlekelwe ngoomama ababini ngexesha elinye. Sophukile isipani sam ebendisikhokela. Ndima ndibuhlungu. Sophukile isipani ebendisikhokela. Kwimanyano endigqiniswe ngumama umongamelikazi wam ndophukelwe sisipani sabantu ababini ngexesha elinye. Ndiza kuni bazali ndiphethe iblawuzi yesiquququ. Ndiphethe iblawuzi yomama okhawulezayo xa ehambayo. Ndiphethe iblawuzi kamama uSamela. Ndiphethe iblawuzi yomhlekisi. Umntu athi xa ngene emanyanweni siyazi uba namhlanje sizawuhleka amathumba ebuhlungu. Emveni kobehlekile kodwa umama uSamela ungene endimeni ngoba uyawuthana laa ncwadi inomlomo obomvu. Uyichana kakhulu kodwa beqala sisofte ngosihlekisa umama uSamela. Mna ndilahlekwa ngumhlekiso umama uSamela. Owandihlekisa ngenye imini sila wongathi beyazi uyahamba lo mama. Esithi sihlalo wam uthule. Ndiyakubona uthule kule manyana. Khandinike le manyana. Ndim usihlalo wale manyana uqala namhlanje. Ndim usihlalo wale manyana uqala namhlanje ngoba wena ndiyakubona uyabacenga. Ndikuva nakwi-VN zakho xa uthetha umane usithi izithandwa zam. Xa uthethana mna ndizawuthi kubo yenzani le iyafuneka ecaweni. Sitsho sihleka apho kumamsa. Ndilahlekelwe bethuna. Ndilahlekelwe ngulo mama lo. Ndilahlekelwe kakhulu umama uNosipho. Umama othanda abantu. Umama othanda abantu. Wonke umntu uyamthanda umama uNosipho. Akanamntu umkhethayo. Umama uNosipho apha emanyaneni engenatshomi emanyanweni. Uthanda wonke umntu umama uNosipho. Ayibungeni umama uNosipho. Noba sowusiphi ingxaki onayo kuwe kuhleliyo sozungahleki umama uNosipho. Ngoba lo mama lo ebeyazi into ebeyithandazela. Ibingumthandazi ke lo bazali. Ibingumthandazi. Umthandazi yena. Nguye ngqo. Umthandazi lo. Ebesithi nethaguqe ngedolo. Umama uSamela. Uve nje kuvokothekile. Thandazile umama uSamela kadlalanga. Silahlekelwe sonke nana. Ayinguwe no sister wakho nabantwana bakho kena balahlekelweyo. Le manyano yonke ilahlekele. Ngoba kaloku sishiywe umuntu wethu ebesimthanda. Ndifuna ukuthi kuni bantwana bakamama uSamela. Ulancwadi kaEzra 9. Ikhona la ndawana pha ezantanyana imani sithi uyawonga uThixo wethu akasishiyanga. Uyawonga uThixo wethu akanishiyanga. Noba kungabuhlungu ngoku. Kodwa inhlungu enikuyo izakudlula. Inhlungu enikuyo eyomzuzwana. Ndicela baze ninamathele apho umama uSamela benamathele khona. Lo mama usithandele uThixo lo. Kodwa kwangumzuzu ogqibela. Wamsebenzela uThixo lo mama. Wayiphakamisa imanyano yangomgqibelo lo mama. Nawe nana uyamazi umamakho. Ebese siquququ kule manyano. Ibingumama wathi noba sidinga ntoni pha ekitchen. Athi mama usihlalo wam udinga ntoni? Ikhona endlini. Ndiba ngathi le athi ikhona endlini mayothathwa. Sishiywe ngumama onjalo ke mntanam. Sesithi xa sifuna izinto zosebenza mntanam, ungavale emnyango. Usivulele njengoba umama wakho besivulele. Ndicela loo nto kuwe mntanam. Uhlale unamathele. Apho umama wakho akushiye khona. Umama wakho ukushiye nabazali. Ayikho ihasi kwaThixo. Mna andiyohasi nabazali. Kodwa andiyohasi. Ngoba kwaThixo ayikho ihasi. UThixo ukushiye nabazali. UThixo ukushiye nomama notata. Nee-sisters nee-brothers. Wonke umntu apha enkonzweni. Ndicela mntanam ungayishiyi inkonzo. Ungamshiyi uThixo. uThixo uzusondele kuye umthande ngaphezulu kokumthanda. Ungathi kusakwehla ezehlo. Uthi hayi ebephi. uThixo bekhona. Ebengakushiyanga mntanami. Ebesondele uThixo bengakushiyanga. Qha bekufike nje ixesha loba sifike sisehlo. Kodwa emveni koko sizawudlula mntanami. Sizawudlula. Mama ngabengezwa andifuna ukulibazisa gaba. Andifuna ukulibazisa gaba wami. Ndifuna ukunika amarhamente wakho. Ndifuna ukunika umama uNosipho. Nanku umama uSamela. Nansi intombazana eququzelayo. Umama uSamela bemntwana amaxesha ongena pha into ngathi yantuka.
ubona ngathi yabaleka unika umama onjalo ngoku umama bengahluphi mntu emanyanweni bingeyonhluphi le bingeyonhluphi ngumthandazi qha mnikela incwadi iBhayibhile uthi thandaza mamsamela uza kunika le nto uyifunayo uthi vula nalo imanyano mamsamela uza kunika le nto uyifunayo mamsamela enze kanye le nto uthuma yona izisa umntu onjalo kulo okhonze wagqiba lo mama wathi kwangomzogqibela ndithi naku mamsamela usebenzile ke emanyanweni andinaxhala ngayo andinanto ndinothi ndimenzelela ngayo imanyano yonke iyamazi lo mama qhibile into zomanyano thatha kahle nantsi iglazi kamamsamela ndinikezela kuwe mama Nkosi. I want to dedicate this song especially to you. Uthi xa ucinga ngolosipho ucinga nqobile uthi ndinayo umama phaya emishini makhe ndiye kuyaphinda ndiculele ukuze ndiphile. Abaphelelwe amandla bethafe ekwape bani kumoya bani kumoyo
Azawuphola mntana. Azawuphola Phushi. Azawuphola Lucky. Azawuphola family kaMsipho. Kanguya mama. Ngokumazi wendlela ngumva. Amaneba. Kosima Musla. Kolpatela. Mamusip. Eteklak. Utuma Muslalo. Lona zana no. Mamungu. Mukula. Untu. Zawuthetha inyani nalomntana. Ngoba nditsala ifayili namhlanje. Iplayer ibike yahlala ebhentshini. Ndiyaphumla kuba kwixesha loba ii-players sihlale ebhentshini. Kodwa yathi xa iphakama le player. Yaphakama mamunongubo le player. Yagxila ezinye iplayer. Yathi xa iphakama le player. Yafika yakora goals ezibalekayo. Uthi umama usihlalo. Umama uNosipho. Besilapha mama uNkosakazi. Yonke le minyaka ndamnxibayo umama uNosipho bengamazi nombuza. Kodwa kukumgqibelo. Aye umama uNosipho wangubhala incwadi yakhe yokugqibela. Wazapha ehamba nomntanakhe. Bangikhumbuza iminyaka emininzi. Cabisa. Owawunothemba wam. Ucoca icawa mntanam nomamakho nibe ngabokugqibela uphuma. Ngoba phambi bahlala ebhentshini zikhona izinto azenzileyo ezinhle esimkhumbula ngazo. Ndiyambulela uThixo. Endithe xa ndithetha ngawo nawe ndathi ndiyathandaza ngawo. WanguNosipho bekhona. Wakhawuleza uNosipho waphakathi kwethu. Umama obesithi tatukolo engekabuyisana eblawuzini yakhe njengomphumli. Ayithatha iblawuzi yakhe ayifake emotweni eHungary. Athi andiyazi mina umongamelikazi azambuyisela ngayo. Andikweke mama Nongubo. Athi bandilontsha the last time. Bathi mandinxibe ibhatyi. Without you mongamelikazi ngo ndilindele wena. Ndikhumbula mini ndisithi kuye kuthenga nganibani. Wathi uthi mandinxibe. Ubana kwaye emotweni wanxibe toilet. Kuba umama uNosipho bebonakala lentshisakalo yofuna ukunxiba lebhatyi. Wenza isimanga umama
uNosipho wanibuza abantu abagqibeleni usiqhamu wethu ngemini yakhe yokugqibela elapha ecaweni ukhona mntana abuza umama uso ugqibela uNosiqhamu ngoba unentshisakalo yokwenza ingathi uyayiva into bangana yabetha ngoku iclock yabetha insimbi yezulu ngoku ndathi akagqibanga wathi ndizawukhuphela uphela kwale nyanga mongamelikazi akho mama apha ngoku ndibuyile ongazogqiba uNosiqhamu ngoba ndibuyile sizawufukuza namakhosikazi ndamkhumbuza into ndamkhumbuza ngale club uNosipho ndifika apha ngo-2010 othe mshisha basebenxibile ngo-2007 ndafika uNosipho product yam le mntana yenziwe zizandla zam andabanika mama uNongubo endandibanxiba ngo-2010 le club andabanika andiyazi nam uba kuthini le club ndathi xa kuqonqoza uNosipho negenge yakhe ndakhetha yena ndathi le yiklab yam endanxiba ngayo mama ndicela ukuyipha wena ndathi ngicela ukuyipha yena wayithatha uNosipho le klab walangazelela nangoku ndikhumbuzele xa ibuyile wathi ndiyekile udlala hide and seek ngoba ndityiwe le klab ndityiwe le klab wasidlalisa mama uMbucele wama ngapha kwale tafile amane sithi mababizwe abafazi abancinci inga uyaziva into uyahamba uNosipho wathi mongamelikazi ndazise ngoba naba ngoba ndibasi nabo abangazi yabazisa uNosipho lo ngumama lo ngumama amane nqwala yathi le ntombi ndizaba ngusihlalo wenu ndim usihlalo wenu ngoba umongamelikazi wam unamendu nezantya umongamelikazi wam akakufanelanga mna umthanda ngoba uhamba kancini mna ke ngoku zaba nezawuwok zam bewokha mos le ntombazana iwokha le ntombazana iqhempese nkosi yam onkosi yam silahlekelwe mama usiswana silahlekelwe ngoba ebebonakala into bangana ubuyile uNosipho yaye uza kwenza kuhle ude asithembise athi yonke into eniyifunayo kule press pitch senitsho mani ndasikhupha zonke ezendlu yam ndasikhupha zonke nangoku isitofu sakhe sigodzwa only phezulu oko sasihlele ecaweni ngepasika kangohlobo ebezondelele ngalo ukwenza uNosipho nkosi yam ndizawuqalula le bhatyi ndizawusala ebhatyi nkosi yam ndizawugqibezela nje le bhatyi mntana yogqiba ndikhwelele nkosi yam apha ndiphethe i-bulletproof le i-bulletproof le mamnongo le mhlawumbi babona into ebibangela into bangana uNosipho abe ngumphuki kungenxa yeenduna zomanyano imbangela uba loo nto makathi khebevu ecaleni kwendlela ndifuna into abangana after le nkonzo kaNosipho siyokwenza i-self-introspection siyozikhangela kodwa uthi umntu xa iqalisa le bulletproof athi zimele zibe thapha zijike ukuze ndingezonzakalisi nangoku khazingonzakalisi kuba simbone ethwethu esithi ndikhona ndiyabuya ngoba zindonzakalisana ndisanxibele bulletproof yakho mongamelikazi wam nkosi yam ebenerespect umama uSamele sithukile kwi-social media zange ndithuke umama uSamele andizomxokelele umama uSamele senziwe izinto ezibuhlungu andizomxoka umama uSamela zange ndenze nto anasiphele kwigama likamama uSamele ananca ecaleni likamama uSamele naye ungomnye womama endithi zandive into yobana bethethe intoni ngomongamelikazi zandive nto ephumleni kwakhe zandive nto ndize nale bhatyi le bhatyi mntanam iqhelekile apha ngaphambili hayi mawusithi ayombazana into esibangela bangana ibhatyi yethu ingabi namakhosi sasinayo imali yothenga amakhosi sasinayo imali nto nje ndithe kuthi siphethe ipazi thina sikaKrestu zonqamlezo ngomzimba mamnongoba ngoba ithe inyethe matyhoboza phezu komnqamlezo nkosi yam xa isithi mntana ndiyawunikela umoya wam xa isithi ndiyawunikela nkosi yam wathi umbingelelo besezantsi xa yabheka wabona ikhuselo
iqolo lengcwele likrazuka uthi xa ethethayo kwamnyama bathabathabala emangcweleni bavuka into esichazayo into bangani thina siqhekekile ngaphambi ngoba akho mntu phakathi kwethu noThixo siyaziyela uThixo asidluli kumlingile nechaza into bangana thina sizawuvuka ngomhla wokuvuka mntanam lawukhala ixilongo uzawuvuka uNosipho twice angene esithi Nkosi yam nam ndikho Nkosi yam kule ngumthela yamanina sithi nawe Nosipho ngena elivuyeni lenkosi yakho inepokotho zimbini Nkosi yam ipokotho ezinexesha losixaqa ecaweni ufika omanyelo bebhala izibhiliva banikelane entlanganisweni kodwa uNosipho she was a big sitter very quiet phangasemva udade kumama uRafisa uzokungicelela andizokugqithwa ngabantwana kaloku kudala ndenxiba lebhatyi ukude 2011 apho ndenxiba khona namcela uba ngumkomitikazi ngoku wasiprova ngemini sasinentlanganiso into yobana ufuna uba ngumkomitikazi wazohlala right in front mamakho wazohlala right in front esibhokotho khangafaka amatye mntanam andandumazi kamamakho andinazo mntanam khangandloge umamakho ngamatye koze ngoba bangunongubo kukho onobhatyi abathi bengena etemleni kaThixo befubatha imbokotho okise esentlanganisweni zam mama uNosipho bebuza loo nto akwazi ukuyibuza ngelo xesha mama uNosipho benesay kuloo nto akwazi uba nesay kuyo elisina attentively ngoba umntu othi xa ephakame entlanganisweni aphakame ehwanguleka khangamamele uyaphendula kodwa ndiyambulela uThixo ngayo ndiyambulela uThixo ngayo Nkosi yam inemikhono mide andizazi ingalo zikamamakho zange ngazibona ngoba kukho nobhatyi abalibala into bangana kuyahlonitshwa emanyanweni kuyahlonitshwa xa unxitywa ibhatyi imbangi yobangana unxiba ibhatyi enemikhono emide intlonipho zange ngeminenye wangena etempileni enxiba isamadress abeke iqhiya ngaphambili belihloniphile umanyano lwakhe kakhulu Enkosi mama uSamela Nkosi mama uSamela Nkosi yami enkosi mama uSamela enkosi mama uSamela ngongenzela lula umsebenzi wakho enkosi mama uSamela Nkosi mama uSamela ngongakhumshisi Nkosi yami ngoba kukho abantu ekufuneka sikhumshile kuyo Nkosi mama uSamela farewell to you Ntombazana sizobheka esikhongwane bahamba ke nomzukulwane bahamba ke nomzukulwane Nkosi yami bahamba nomzukulwane bahamba nentshontsho bahamba nentshontsho into engenasono farewell ngobile hamba mntanam usikhonzele ube sisithunywa okanye ingelo sikanana ezambonisa indlela Nkosi yami uthi unana xa ephambuka endleleni ngobile mntanam umbethe endleleni uthi this is not the way uyele forweni farewell mntanam ewe kona ungekadizevi ukuhamba phakathi kwethu kodwa uThixo uthandile uThixo into bangana uRute noNaomi xa behamba bahambe nomzukulwane farewell kumntana omncinci obebhadaza kule cawa ngenyawo engasifuni nosibona isihlangu andikwazi ungathethi ngayo I know sangizophuma ibhatyi yakhe kodwa ndifuna ukuthi nje I'm sorry mntanam ndiyayazi umntana kanamntana kodwa umntana unayo umntana ngoba this is painful umntana unayo umntana xolo mntanam uThixo azosula inyembezi kuwe kungabi sabakho sijwili yaye ungazonzakalisi knowing very well into yoba unqobile uza kukhonzela phesha kwengcwaba uza kukhonzela unkobile ndibheke esikhongwaneni unamandla
Ngegunya endilinikiweyo komiti elawulayo yolumanyano lwalapha eSt William Ottoman Memorial, ndiyavakalisa okokuba ndiyayixhoma ibhatyi yongasekhoyo umama Thembisa Sofeke, igameni loyise, igameni lonyana, nasegameni lomoya oyingcwele. Amen. Hey, komiti elawulayo yolumanyano lwalapha eSt William Ottoman Memorial, ndiyavakalisa okokuba ndiyayixhoma ibhatyi yongasekhoyo umama Nosipho Same, igameni loyise, igameni lonyana, nasegameni lomoya oyingcwele. Amen, amen. Boleh nak buka. Kita lebih lepas lagi. Sebab dia nak pergi. Besar begi. Ini dia nak jalan. Pila, kalau bilang aku bah, ni besi, tasawuf, ya sepuluh sih. Macam Lewat, kaisar, satu kok, itu, hantu satu kuat, sokar, lama zuati. Ngokuba akuyikuhlala uthembile kwelemthi lutwintoba ukuhlala nto ingakhala kwehla xa ndizawubulela umama nje abahlali ukwenzela into yobana lapha sikhuduke. Ndiyithanda family kamama uSofeke nefamily kamama uSamuel. Xa itolikwa ngundikhoya levisi athi undikhoya kambe akuyikuhlala kumnyama kwabasezigcwantweni. Mhlawumbi umntu usithethe phaa kwiBhayibhile eqhelekileyo. Mhlawumbi xa bengafikanga abamama kule ndawo ezawunithuthuzela
zenihambe nihlafuna le nto ethi darkness is just temporary. Light shall prevail. Ndizolanda mbali kodwa xa ndizawuvumela aba ndifuna ukuthi kuni uyeza ukukhanya kodwa kuyanyanzeleka ngokwesiba lalo mprofethi uYisaya okokubana kuqale kube mnyama phambi kokubana i-light ithi prevail. Yaye xa kuza kusa kuqala kuhlwe yile nto esitsho umbhali weGenesis athi kwahlwa kwasa yangumhla wokuqala ngoba light shall prevail. Vumani ndithi abo bamnyama bomgulungile ngoku songa sikhe sagutyungelwa bubumnyama kodwa kuko konke oko wasikhumbuza uYobi wathi xa yethetha kwincwadi yakhe xa ndizawuvulela abamama wathi ngokuba ubumnyama obuthe shinci ukukuza kokusa ngoba uyichaza kakuhle mamlungu kwincwadi ezingaphambili xa engqinelana noIsaya adabe namazwi awatsalayo athi endicikidile nje bendiya kuphuma mna ndinjengebholide. Vumani family zasekhaya into bangana i-darkness inicikidi okwakaloku nje kodwa light shall prevail. Uzawugqibelisa ukukhanya kuyezukusa. Nkosi yam xa ndizawujika ndivulele mamlungu oomama bazongqina. Nkosi yam udathi umbhali xa yethethayo Nkosi yam athi uba ndibona kakuhle nguSamuel nana uthi ngomso ukufudumala kwelanga sizawukhulula ngoba wazana ne-light that prevails. Sisinoba xa ndizawuvulela abamama sisetreyinini andiyazi noba niyayazi ijeni by train. Ubomi bethu mamlungu bufana nelabali esasibali ejeni by train. Woku ozondelela uhambo othenga itikiti Nkosi yam yaye ayenze yonke into emele kwenziwa ngumntu ozakuthabatha uhambo engayiqonda ndinobangana. The darkness is coming. Nkosi yam kodwa bakhwela abantu kumakhareji bahlukileyo kodwa ekukhweleni kwabo mamusani ii-destinations zabo zohlukile kodwa kuyo yonke loo nto the light shall prevail. Babanukwehlika abantu ngoba bafikile kwii-destinations abaya kuzo. Mhlawumbi anindiva kakuhle family yakwaSamela nani family yakwaSophele uThemshishi noNosipho bafike kanye kwi-destination yabo bathatha imithwalo yabo behlika bathi xa besofika bathi nqabile azoshiyeka ngasemva ngoba siboyisela kwi-darkness esakushiya kuyo
akuhlanga lungehlanga zelomelezo ngamazwi kayo awathethayo athi Nkosi yami wathoba isandla ephezulu Nkosi yami wandihola Nkosi yami wandonyusa nani kule darkness enikuyo uzawuthoba isandla uThixo wezulu anihola lamanzi enizibona nithubathuba kuyo ukuze light ithi prevail ula mama uze ngaphambili
singaba phambili yaye akothemba aphathetheki noba ungakanani kodwa iza kufika imini yakho yokuguduka siseyiqahla kuthi uba siselapha kulo mhlaba siseza kufikela zezemini oomama indawo zonke yaye sihamba ngokuhamba abanye bahamba ngeenqwelo zamafutha abanye basuke balale bangavuki ndizothi akuhlangani njengoba ndikule ndawo nje asiphilanga siyagula kodwa sizinyanzele kubafunke lamathawa ekunyanzelekileyo uba size noba imeko ithini akuhlangani ungehlanga akuhlangani ungehlanga mama ondithanda kakhulu umama ogqibele umbona mna endinika 50 rand bakhona umama abathi xa ubona imeko njani ndivile komama ilizwi alizuthetha ngoba kade sisikhulu mfanje andingomntu uthanda uthetha kodwa kwaba mama ndiqondile uba andinangathethi noba andiphelanga uthetha kodwa kunyanzelekile uba ndithethe abamama ngabasebenzi ayaququze banentlonipho bobabini abamama ebesiphekela kule pasika sisidla kamnandi ngoba kaloku ndihamba nambe kodwa sona isibani sobili Phezulu enkosini
kwangamaxesha oomama bonke ndizigcina ngokwesitazi kodwa mama wam amazwi wakho abonisa iwavile ndiyajoyina kodwa ngamasa phaa kwezityhilelo incwadi yokuqala ayileyo kwezityhilelo 16 chapter ivesi 15 efundeka ngohlobo uyabona ndiza njengesi unoyolo lwakhe uphaphileyo yena uzibulileyo iingubo zakhe xa kuthethwa ngoomama oomama abebesemgqatsweni oomama bona abafunde abajikisi oomama abathe baphapha baziba iingubo zabo kwade kwasekupheleni baqula njengamama ke usuka kude ndibone uba abantu balapha ekhaya elisha bandityela so ndaqonda mandibaleke tanti ndaze ngemali enkulu phaya mama xa kuthethwa la mazwi ndiza njengesela ukufa isela kuba ke khona umntu elindele okokuba ngolu suku lwanamhlanje ngale deyithi sabe sithenqabela apho size kule nto kodwa ke bona baye bafunga abajika nangoku niyabona akwenzelelelo ezawufanyananzi konye khange babe nayo laa period yokokuba masike sizifake webheki naziya ngoku impahla zikamama ngokwe-age yoomama xa ndibona apha kwesifoteza ngokwe-age yabo kubonakala ngokungathi ngoomama ebebengamalenzi kuba siyazibona iingubo zabo azikrazukanga njendandiqwalasela azikrazukanga so oomama aba bebeyithanda inkonzo ndiyabona ke ndimvile umama kacalulayo kacalula iingubo zoomama ndamva kacalula idyokwe kuba idyokwe le sivikela ngayo intshaba xa izithi izithonga zenkonzo zibe khona siye sivike bonile idyokwe kodwa sithe sajongelo dyokwe yabo emnyama kwavuka sayibona uba inansika ingubo yabo imhlophe kwavuka mama phaa kwimizekeliso ichapta ivesi phaya kuthiwa inceba inyaniso mazingalishiyo zinyobe emqaleni aba mama baye bazigqibe zona kwade kwaphela ixesha labo phaya kwabasekolosi kuthiwa yambathani ngoko nina njengabathanjiswa bakaThixo unjani umntu owambathisiweyo oomama ndinethemba loba ngamhla wokuqala babengena enkonzweni baye bathi okanye bayaguquka okanye wathi uvizithile wathi ngokuva ubushushu benkonzo njengokuba bethe uvizithile wabona uba makaguquke xa uguquka ngosenkonzweni ulukhangelela usihlalo nethuthu uyaguquka kwenzela uzuzokhupha iimfanelo zenkonzo then ke ngoku umama usihlalo uza kujonga akujonge njengesaklasi azathi kakujongayo abone uba usongekile agqithisele kumongalekazi athi lo mama ndiyabona ukulungile ukuncipha so yiyo ke ngoku le nto sibona ezam unjani umntu oncudiswe zampahla kufuneke ngumntu azeke kancincisile kufuneke ibe ngumntu onothando kufuneke ibe ngumntu
ndinga